Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 8 bala 16 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, lavghaq-euq ma, maqmiv-ir-aq siq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 10, yawzaq 19-anr nae 39-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Yeqsur shirdan-euq baqdanae muiqdui shawr duidui-eu jawrduq lafkhoer, aqdui khaqduq ni urler nyalar-euq ma. Saqpar lawvkav nyiq pav-aer daef-eu garma pyeuf-eu garma yawshuif tiq kanr aqyawf shardanr-euq mae. Saqpar lawvkaq khoer-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq nymr-anr haw-eu pyav-eu huiqdui dui-eu pirma tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Khoermirnae, dawrcoeni ghae-eu nuima hawr-eu zifdan ni ghae-eu jan-eu jeq anr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqpae aqdui jiv urler kar-eu. Iqbax-anr khanqlanr-eu jeq bi tsiqshawr ghaq-euq nuima hawr-eu shawrjaev ni ghae-eu ircuf nae bi tsiqshawr ghaq-euq ghawrmawr lafkhoer, aqdui jiv urler kar-eu. Aqdui nae janduq taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mrbyan naeqlaf taef-a laer aqdui jan-eu ma. Aqcawq-anr ghoer nya gaqnya-awr yawmuiq jeq mrnya ni, aqdui tiq ghaq tirghaq khanrkhof-awr ngaeqghae kar-eu. Aqcawq lof-aer maqghae ni, tiqkawv lof-aer tanqdzoer-awr, uqduq tanq-eu gar heu hmq maqbyaer ni mr davlef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan, dawqpae paele-euq nawmaf siqluf mawrluf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq kar-eu. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqdui siqnya ghaq-euq mirtsa, dirda-aer iqbax mr davlef-eu ngeur nar, aqdui gharduq iqbax shawr-eu lawr-eu shaer-eu jeq maqpar baw mae. Aqdui khoertav keuvle-eu yarkhaq dar-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq deuq-anr lavluq lavshaer le-eu, guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq-anr guvguv-aer dawq-eu jeq maqngeur nar, aqdui gharduq nuijeq noeqtmq khar maqpar za mae. Miqyaer nae Morseq-anr bif-eu zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq, aqyawf nae mrlaeq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq jawr nar, ghawqshaq maqgaq ni saefgar yadaq-euq mae. Tov-aer ngeur nar, Miqyaer-euq Zaqmar-anr nawqtaeq taq-awr, yawqha-euq iqbax-anr shawrnaeq-euq Miqyaer-euq dawqma sarjax shiq-anr poeqsawr lawq maqbaw-eu lof-aer sawr-awr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr maeqnaeq laf-eu Yawsanr Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq-aq, arnavni doerdzaeq-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq nmr laer sharnoeq haw-awq. Aqjeq mirnae aernar, lafpov pov-eu jeq-aq, ngaq-euq gar ma. Ngar janrkhof naeq ma laer aer-eu khoerdawq hawr-eu, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar taef-a laer aer-eu khoerdawq, aqsurghaq nae aer-euq dawq pyeuf-eu garkawv aqdui siqnya ma. Daefluf-eu Miqyaer-euq laf-anr ya ur keuv-ir-eu jeq-aq, guv duidui lar paq-aer ghae-eu mae. Dzeurlar ngae, nawmaf aq jov-aer pyeuf dzeur yaq-eu gar noeqmawr-awq. Miqyaer-euq yawshaef-anr nawmaf yamawr ghaq ngae, khaeq-eu khav-eu ghawqmya jeq-anr nawmaf yadaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf daq dzeur or dzeur laf-euq mae. Tiqpov-aq, aqcawq-euq maeqshi yaeqbawq saerlu-aer ghae naeq gar yadaq-euq mae. Tiqpov nav, Khoerlof-aer ghaenaeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nawmaf cawdaq-eu mae. Tanq-anr dawvnaeq gar yadaq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nawmaf cawdaq-awr, nawmaf kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqcawq yurgeuf jir ngae, yawqha-euq mrmyawq smq-ir-eu jeq-anr nawmaf nuima maqcawv ni daq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, khoernav maqtser muiq-eu mqmaq maqbyav zarzir zif-eu myawqganq jav te siq laer nawmaf siqnya-euq mae. Khoermirnae, nawmaf nuima zif-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, khoer baqdanae huiqdui dui-eu lafsawq nawmaf za taef-a. Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan-awr, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq jeq-anr zanya ni, nuima ghawqmanrni yataq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aryamq tiqkhaer larkhaeq dzeur nar, oe-eu laer ghaeluf-eu khoerghaq maqnyir naqni oekeuv taef-a. Aerkhawf, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq jan-eu baqdanae daef taef-a. Aqyawf ngaq-anr byaerdzae laf nar, aqyawf-anr ngar nuikhanr maqshir. Aerkhawf, aqdui-aq, maeqnan paw zeuf pyawr-awr luq-ir saer-ir-eu paw irluf-eu tsawrhaq maqngeur. Jan-eu nuima anr-awr kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 2012 khof-anr Ghawrdoq mirkhanq aqgha-anr miqdzaq puiv-awr, Colorado mirkhanq-anr nymr 346 nymr puivdzaq-awr, arbawr sanqkhav 18,000 erkav puivdzaq-euq mae. Miqdzaq puivluf-eu paertsanr-anr miqdzaq lavmiv-eu ircuf shaeq-eu lawqliq nae tiqjawq lofjawq ghaq ngaejawr, miqdzaq-anr cae ghaq-eu ma laer bisiq bigaq-euq mae. Puivluf-eu paertsanr lafnyir paw maqbi puivdov larni lof khmq taq-awr, khar puivluf-eu deuq puivmiv jir gar dawqluf-eu mae. Miqdzaq-anr cae-eu yawhuiq yawmanr deuq khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr puiv ghaq-eu jawrduq-anr, miqdzaq khardov lar gar haw laer saqtiq bifnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, miqdzaq maqbi puiv nyawf-ir ni lof khmq jir taq-euq khawf, miqdzaq miv-ir-eu maqngeur-a siq. Mirtsaq heu khoertav guv duidui lar paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu yawhaiq keuvle teurle ngae, khoerdeuq dawqtawvluf cawv-ir jir coq-ir jir ghaq-awr, Miqyaer nae tsawrhaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq arsaq bisaq-ir-awr, aqyawf-euq mirkhanq bi keuvle gar aqdui noeqtmq-eu mae. Aryamq khoeryamq maqkeuvle nmr kaq, aqyawf zaf le gar aqdui dawqluf ngae, jan-awr noeqtmq-eu lafkhoer daef ghaenya ni, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq biflaf-eu mae. Heqbyaer karnar yawzaq tser lafkhoer, aqdui nuima sawr jaev ni taq-euq lafkhoer, Miqyaer dawqpae jiv urler-eu gharduq, aqdui ghoeluf-eu jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-euq gharduq, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu hawr-eu yawmuiq jeq mrcae cae-eu gharduq hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan dawqpae paele-eu nawmaf siqluf mawrluf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq kar-eu. Yawhaiq jeq-eu miqdzaq-anr Miqyaer lavmiv tsaev-eu arnan-anr keuvni, aqyawf ghofle-eu arnan-anr aqdui dawqluf ngae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr kamq coerni, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq ghaq aqdui-anr biflaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer gharduq yawdaef daefni, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq biflaf-eu guiqlanq huiqmir-a. Nawr ghofle-eu arnan-anr dawqluf ma. Yawhaiq dawqtawvluf byovtsaev-awr, mqmaq maqbyav zarzir nawq naeq-aer jawr ma. Yeqsur oeluf mae. Iqnan lawhawr maqsiq. Yawqha Miqyaer, myavbaef deuq-anr yabi mawrlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq deuq-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq deuq-anr